Mingalaba. The Conliado second hand IK Multimedia told the iRig Pro 37 key Midi Controller. Tora to the Mano, Madama Babu, Tora Colodive, Midi Controller fitted to a computer. No music software in a chabi, a music software drum, bass, keyboard, sade, Cologena than in the chase of Bitoma, software than in it. The 37 liver, 3 optic. Young Z are at the thing whoever. Don't want error game mare, pitch wheel bare, modulation le bare. Phone in L, ODG Kami, Chaiton Yabare. To your menu, South Domi, my transport by Leco Tonu Yabare. That the only second so matter of time. He wanted a lady, General Gom Quad Hadiluba, the boy, Prestily, Taqualine, the door, the Doma. Presti Otali on Mokwa, General Dalio, Comidana Chechi, Android to the Tom Meluba. Android phone, Adrinjo, micro USB, micro USB, USB, the Julie Tom Meluba. Check Dakaro, Matuma Chepo, micro USB about Baba, da Comidana Chesa Buba. Midi Paule Padalo, sustain Pele Paule Baba. That to ye job belliva. Kiri twine teacher and music producers we know, but don't we money. Dalio General Comida software in there. Chepi Sandame, the Gone Comidane to the Chepi. Gone Ojanotama. The Comatame, Midi Controller, Micro USB call. The Gone Tame, the Gone Ojanot Comidama Tame. And that's a Comidama Tigo. Comidama Tigo is a Comida music software for me, Lord, the Gone in it. General San Jabami. Comidama Chay Havi. Driver Meluao. General Law there. Piano software in Poname. Excellent audio data key. To your boa audio and MIDI setup on my iRig Pro. She got on a magic chippy like me. To them up all I let me allow a magic chippy, P. Yavi. Data key MIDI session margin. Gone UBBs or gone Sati Yavi. Sunday has all in a chain Yaraba. General Transfer when at a chain. Cubase of Aroma to let the gone Cubase my fungi, Madigon, and you take her baby. Communani and take her Cubase Ponnet and a little diva gone. Don't trucks. Is a drama that you check on. Is a drama that you put avisoe. To hear certain Emma, audio and MIDI set at Emma. iRig Pro so a man chip line. That's what you think of it. Gone up the nearly should be a man.
ရင်ဒီကောင်လေးက drum software နဲ့ချိန်ပြီး drum ဒီကောင်ကိုတီးလို့ရပါပြီကျန်တဲ့ music software တွေမှာလည်းဒီလိုပါပဲ FM မှာဆိုရင်လည်း FM မှာသူ့ကိုရွေးပေးလိုက်အောင်ပါပဲ FM audio setup တွေက MIDI setup တွေကဝင်ပြီးတော့ဒီကောင်လေးကို enable လုပ်ပေးလိုက်ရင်ဒီကောင်သုံးလို့ရပြီ Studio 1မှာဆိုရင်လည်း Studio 1မှာရွေးပေးရမယ် Logic မှာရွေးပေးရမယ် Protool တို့ Cubase တို့ကတော့ရွေးပေးစရာမလိုဘူးအဲ့အတန်ဖန်း software မှာဖွင့်ခင်မှာဒီကောင်လေးကိုကွန်ပျူတာနဲ့အရင်ချိန်လိုက်ရင်ကွန်ပျူတာတီးသွားပြီဆိုတာနဲ့ဒီကောင်ကအတန်ဖန်း software ကိုဖွင့်လိုက်ရင်အတန်ဖန်း software ထဲမှာအလိုလိုတီးပြီးတော့အလိုလိုတန်းသုံးလို့ရပါမယ်ဒီကောင်လေးကိုလိုချင်ရင်တသိန်းခွဲနဲ့ဝယ်ရရှိနိုင်ပါတယ်ကိုစကန် error ကင်းလေးပါကြည့်ပေးတဲ့မိတ်ဆွေအားလုံးကျေးဇူးတင်ပါတယ်ကျွန်တော်ဒီလို product ကောင်းကောင်းလေးရရင်အခုလိုမျိုးဗီဒီယိုလေးတွေအကြောင်းဗီဒီယိုလေးတွေကျွန်တော်တင်ပေးပါမယ်အားလုံးကျေးဇူးတင်ပါတယ်နောက်ဗီဒီယိုမှာကျွန်တော်ပြန်ဆုံကြပါမယ်